Салам достарым, бәріңізге қош айтқанда біз қазір шекті дыбыстайтын боламыз. Ал кеткен. Орек. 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 Шекке пранк жасайтын болдық па? Тыстыратын бәрі. Чық. Çık. Bu köpek. Karnım kötü. Latte. Ay bay. Ay. Yema. Bana. Basım kaydı. Benim basım çıkmaya kaldı. Şirek. Dört slash. Oy bay basım. Şirek. Basım. Ha. İyi. Artık bunu şirek. Подписаться өтініңіздер.